Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Haino hai lamsogo nini ani vlog o. Hingke kwdwngma sal pore ang tini vlog khai tongo. Tani hwnba ang time se manliya vlog rok khaiyani, vlog rok tani time se manliya. Ibo selelo ha vlog tawani se sele rwng khe ba khaijakliya. Hingke tini se ang kosto mosto khe nono phunugo ani bahai khe ang kosto mosto khe vlog tisai tongo. Hingke naitong nai ani face rok khe change wng bai kha nai le kwdwngma sal pore no ano tini nuk tongo kisa to change wng khna na. Hingke ang tini nono phunuknai fish curry hingke tei chicken hingke pork, pork mosdeng hingke tei pork sungjak nono phunuknai. Hingke nirok ang je rwngtwi ang to sungjago, hingke bahai khe sungwi pork rok, fish curry rok thogo norok comment o sabai di ano. Ang to sungna rwngjaya, hai je rwngmani ang sungjajago, hingke bahai khe thogo ba twma mosla rok rowui thogo, botorno sabai di ta comment o. Hingke aswkno ang tabuk nono mui sungma rok tei twma rok phunuknai hai nai tong nirok. Khe ani channel no je subscribe khaiya khoro, please subscribe khai rwjabai di, tei like khai di, tei share khai di, tei comment khai di. Hingke ani vlog no soya karwi nai tongjabai di, kisisa phano naithokya phano naijabai di. Tani mole chini Tiprasa rok chwng nije bai nije kuchuk karok khe si chini Tiprasa rok kama sinai. Hingke do subscribe. Khe, hingke tei kaisa kok chini nogo, chini family o tei khoroksa chini family member sok phaikha, hingke bo khe aram se khe thui tongo do ani gana o, khe nono phunuknai. Introduce khainai nokno ani family member bai. Naidi oro swba bo naidi. Nirok swbang thothok wngjak oro naidi. Nini te oro swbang thothok wngjak nirokno phunuknai nini. Ani bullet sa. Bullet? Buni mung khe Bullet. Bullet hai khe no taja khe hai. Taja mang wng thung ang Bullet hin bono phar. Bullet twi tuku rojak tini hinkhe ma thwngliya bo direct hai thui ma tong phaiya mai charogwi thui rok phailang ta. Khajak lang tini hinkhe khawi mo thulang bo. Tuku khe si, tuku khe si hai phataro thangwi hai si thwngwi sita pita se wng pai. Bullet. Yummy, yummy. Yummy. Bullet. Nini mwtwi phaijak ha. Oro naidi, babani khwnai bithi bono warwi si. Warwi si oro kosom nang paila ha khwnai bithi Godrej. Naidi bini yak rok bwswk cute cute. Bullet. Kwchang ha tini khe bo. Sabrwng tukurojak ang bai. Kwchangma kwchangma pha yokya. Kwchang phano yokya bo ang bai. Sita pita se wngwi khe. O kasra khibijak ro si. Hai thwng twrwngwi bo. Swi ba thwng sinai ble. Bullet. Bisi khorang khna khe no bo. Bachao do ang nono phunuknai bisa chaya khe. Bisi khorang khna khe bo bachao. Jesa thujak phano dalla thu. Yummy, yummy. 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 Nadi, chadi, chama khe. Chaya. Mai opung jak bo chaya. Bo lollipop rok khe thung chao. Yummy, thusti, thusti. Biskuya. Thusti. Ni tung phlaja. Ni tung phlaja na. Bullet. Buisa. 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 Thusti. Yo, ani Bullet no bahai wngjak, ani Bullet chwla hango de, sabai le comment no. Comment khai ani Bullet chwla kaham de na hayama de sabai de. Omo mungsa bui hai morok marok khe painai asite omo desi hi desi. Buni ama khe Guwahati ni sok phai. Desi phano kotor jar. Omo desi phano kotor ma jar. Khe bono mala khai tei kotor khainai bono. Boni buma hwnkhe Guwahati ni sok phaimani ta. Desi se desi. Desi no hango. Nirok swi rok ribai khe desi no ribai di. Tei kaisa jar hwnkhe swi belai rok hwnkhe sarsa kheno doctor ro ma twlango. Doctor khoros ma khaio. Hwnkhe borok kosto ya diba na lungwi ma twlang khe injection rok yokjago kha susu. Desi no mayo nai hai phano aswk sarsa khe lungya ta bo hwnkhe. Sarsa khe bemar wngya ta, amo khe bemar wngya ta sarsa khe no. Bo hwnkhe sarsa khe se bemar wngphu. Hwnkhe ang bono na muchungya. Bo ai kheno pedigree charogwi kok phwrwng lai bwswi. Handshake kaisa ma rwma ha tei amo Aswk di hwnmani bo busi ha. Khe maisa phaisdi hwnmani bo busila. Tei to busi o hai phano handshake rok hwnkhe belai 3, 4 week wngkha handshake no phwrwngani no. Tani hwnmale desi le, desi hwnkhe aswk kok rok ma thaya ta. Ma bo bo hai phano beswi belati swk rok ma thaya. Hwnkhe aswk no nang tabok mui sungma rok phunuk sinai. Nang ani vlog no soya karwi nai tongja bai di, skip ta khai di, kisisa phano naithoya phano kisisa. Hwnkhe kothoma. Hwnkhe aswk ya.